sinunod kadang katong Jesus nasoldiho aso ko irat sinunod kadang katong Jesus nasoldiho kadang katong soldiho di Jesus. Kaya sanok swabon kumadati din sanan at ako katilong busom kano misis at ako iswang sambayan. Kinarahingan iswang kerajaan sorga kung sikaw dat kaswabon na bayno insan pod sang imposik yahay sang imiaw yahay mantadali sino dadamat dahay dat magyampay maya da kaway ano panambarasan kaswabon na bayno nga may dad o sinundot oratian dahay tumodon mila dahay dat pagihupan na pupindalan sa update karayan. Tinasambayang dahay isang rantuhan Yesus. Amen. Kaya maburas ako insan pakago sa nang kuswabon kumadati din sanan. Kung sikaw kumad panghupan na kinarahingan to sa ngimiyaw to kapakago gi. Iri pa dito, iya di kukul-kukulan di bain hoy. Bain na po hom, ni ba pelajaran dati, bobos ko na da panaro nga, ni ba kasari, no? Ruhay to katibay no. Magabi di kanihab gi. Tulo na po panambarasan dati bain no nga, man ko amo. Asaru to ko dot kawaya itit kantakan dot mongilo toy ko momonsay dati dot ipaguhatan dot mahan ka amo. Matumbayan ako dot ay mantad ko duo ho kanta kanilo asaru naging momonsay dati dot ay iswang ko pisimpangan dahing ko pakayaan. Kaswabon na bay no? Haro hikantit iswanggot ikomondot bahasa Indonesia pergumulan ke. Tumanud da siaran da bay no ko amo. Mantad ko gumu siaran dati ay magihum to ko di dat tuhat di dati hingga pakayaan. Mano po bo ke? Intang ay dati at ayat iswang kisah pasal 16. Aku ri ayat dati tibay na hilag kitab kisah nga gumusuay. Vaksin man ka amo. Ilo nga kawaya to kay paguhatan dat man ko amo iti kage ti vaksin. Ay gumu omini dupagun kaniha boge. Kori kota 200 nongon takot COVID. Ilo na dapang unsubilad man ka amo. Haren bin talang kagoy tuhat nga kurga diri to gumu daruman nga gumuontak kago diwakon. Ilo to ngayot kompuang ilot. Man ka amo ilo gi. Kisah 16 ayat kumoiso gisa mo katalo. Timoteus minampay di Paulus ayat kaiso. I Paulus pa nga rinumikat kadaw hila Derbe hila Listra. Hila na padi nga haros sangulo na murid pinungaranan da Timoteus. Tina na pod di Timoteus iti nga sangulo na Yahudi di natumbayaan tapa na pod di Timoteus nga sangulo na Yunani. Ang tutunan Timoteus o sanong
mantadit kom pinayan daw do hilad Listra, nagi hilad Iconium. I Paulus no po nga mano, moy dat Timotheus mampay iswang pagindalanon. Sinuho di Paulus sa minanunat i Timotheus. Kakuhaan na po nga itulun-tulun da Yahudi dahil kinayan hindi. Tu aylaan di lo, monikid tulun, koilo, dot tapa na po di Timotheus nga tulun yun nani. Jadi ringkas na po dili tong pinay nga siyo. Mantad ka i Timotheus na puti nga akon ko original lo Yahudi. Isiya na po nga mix Yunani nagi Yahudi. Tina Yahudi. Tapa Yunani. Odoya anak ko hiti pagilitan dati iti mo kikinangod doon nga haray ko mo yan daw mix. Akon na po katapa at dusun nga tina o dusun. Ino po his karuhang nga akon ko dusun. Itinapot kantakan daw mix nga asarod o silih dat kontroversid isuanggot pamagunan dati hit. Borasan na po dati di hiti saba lah. Oritan na po undok nga daw. Tapi dia mix ba itu? Ay, kuro dito bayan na to. So kira dat miagal ko monsinding. Oritan itit mix ko amo. Nga haragya karait tat itinapakat ay mineralot, common po mineralot nga ilaw mix lah. Itinapo mineralot nga sa kira na po ay tanak, mantad ka ipinikaruhangan, inaponday tanak nga sumusuway. Sumusuway gan po diti nga alawa ka. Diri na kakuhandot, ino pa yung may ikutat UN nga mix kaya kagum haraw mix sa kirakusay nga ataga. Wah. Jadi pengkura diri. Iya deh kamu tangolun nga isa ibon dari bo. O pintar. Haronot kareta o pintar nga irina po nga irina hit osaro dati lah sebagai datulun. Nga sera na pod ay bulayan dati sa kiron ipagilitan itit etnik teko itit bangsa dusun nga lebih kurang to kay bati mo. Ako ni ko tumanod ka piyadit na po yung kuro tayo gari hoy tapos ka dia diri iti na po kapintaron borosan dati kapintaron lah haran ako tapat ko piyat tumanod dat araha iri ko amo. Nga ay iso iborid tulo ni nga man to kan po yung mga isa samod dat ilato ko dusun nga iso to kad ipangintangan da kinarahingan kando. Jadi moy dat iso o kaboling kahangan ikamonto kad mangilakkan kontroversi Timotheus so padit nga sunatan lagi silo kadi Paulus. Sekira na pod sumuang Timotheus sa ihirid golongan dat Yahudi patut ni siya man sunatay. Nakura to iya di. Moy dat sayra na po siya sumuang ihirid kamoyan dat ong halimalim nga aiso nando bohiton diulo.
iya di hot tinamo dilad di kakuan po nga kakitanan no po itino po tulo ni Yahudi hanya ini tulundat no nga sunatan na torimon iya di kakitanan di lo jadi may dat ay sa indahot ay masaalada ko yung bulay sunatay na di Timoteus deho ano po paguhatan nila dilo haroh tu di dat itinapo sunat nga lisok-lisokon dilo ko haro acara dat it borkatan acara borhatan om haro konduri kakuan na pagi nga hingga di kayo lokon na sunatan kon ipagilitan na po dati ako ino kayo na sunatan ni Melbourne kamo ay nelan gi koki kita na ina pula itong pinay nga sayra na po dot papaharo hilo sunat nga miagali harot haro acara has ko harot tumimong ko pengkura tu ay moedat ay laan ni tulun na sunatan kamo pengkura dia lakailad iti Matius sa pangan na sunatan haranang kudit ngon di tanda ay titilo ko ngon goring-goring ay takoro ko pengkura gi nga ina pay ay lan dati nga ay tutunan na nang sunatan mustahil lod ano di kapi oduya ada sayra semua nga hirid ling koyonon dit Yahudi ngayon parisawon po parisawon po matidi to ay di asapan parisawon gi nakura tu haro hatiad di kakuaan na po nga ilo na po Yahudi nga diolo na po dat nimpun di laid monopotiolo dat tay ko iri ni kinobasanan dit turun temurun omuan na po matigya dati intangay ko piyo gi i Abraham perjanjian turun temurun ka ilo na hanuman nilo pati lambuso sedangkan Yesus biang nga sinunatani jadi sayra na po di haro dilot miya galilo moed ay sa masalah sunat tayo ni Timoteus manuhdot kakitanan na po nga isiyo nga tulun toko yati sebagai tonga dusun nunuh alasan nunuhot ay paimpahan dati de ina pa sa sangulo ni nga tulun da dusun nunuh paimpahan na kayo KDMR kagad it nuridi mantemon papiu sa sawat ito nga dusun nga nunuh paimpahan nunuhot dasar do iya na po nga sangulo na dusun sakira na po ila Yahudi dasar tay ko ino po hit bukti pongitanan dat iya na po nga sangulo ni Yahudi tay ko sinumuang kod gulungan Yahudi wajib disunat sangulo na dusun nunuhot kapay pangilaan kailaan to kod isi na pa nga dusun turas ako ano mati ka dusun ngay turas to kati intangan na pohat ay uwatik ka kulit turos ang umato tadung talinga kabang ako ni ka dusun ngay harimang kuit ay landat dusun ka nuno nga ino pa otap nuride kain tutunan ka pa yung boros lagi nga ago mo itulon na kailang mo boros sa dusun o kanpia ka dusun nga mantad aramay di
Asal aramai ti kam ginawa na patulon nga o dusun ka. Boros, akani ulam nu di kapia nga bobos na boros lah. Nga mantan ko koilo hatulon dat uwa da dusun. Tarimon dati, o tarimo tokod id golongan da dusun. Lingkungan, akon pia ka dusun. Isay gahi orang putih idid koilo inuridi. Kembulay na masalad UN di gulo di haradi orang putih. Orang putih no kadi dusun dati, dusun toko. Atok sigog kadid alaku no di channel di siyo tu ino pagyahit nakapon dati dilo nga kakitanan po nga miya galidit mogobi isya dusun. Ay di ay si dusun. Miya gal na madati kadaw di isuang gereja ilo Yahudi. Harohi ipagilitan dati dat ay momoguno no piano hom ay ino po di kabaktian nga kapupurimanan na po nga miya galidit lagi suci. Haroy kapuriman na tiyo di. Iho nga kadang mo ti kapuriman ako tiyo di. Makay piano solianan do gitar. Ay, yo di misusuay kapurimanan mo. O orang kita. Om kadang nagi mamusaraw toko dot sayra dot sumambayang ina po itarimo na kinarahingan sambayang nga ini o nga toro nga panampakay. Kasaro ko po dit timpun ta ka nagid DM monigid kaswapon. Kadang-kadang nga panampakay ko nga itisat-tisat no. Kadang-kadang nga tumungag ako ano may pangingilagop ko monso. Ano mo molipat. Ano mo nurud-nurud, ano mo nuday. Tampa na kitabo mo ng boros. Nga moy dat ay suot partikayan te ko ipagiwaliwalan ako pagiratian dati om. Asa nang nagidat yati di panampakay ki. Ilo na nga ilo mo. Haro nagiit kapurimanan to. Iho piya nga kumbal ko yung kapuriman miya galit di. Inohito nga lumi sa panampakay. Kamuyon da sumambayang. Berbakti. Mohito ko sambayang nga kakita na panda dit mamaguna dit tisat-tisat na gi. Ino pa isu ang ginawa nga ay. Ato ko oduyaan. Ay dadi oduyad may sambayang nga tilo pakayan. O konpondad ino pa tisat it baju da pakayan no di nga ikitulis-tulis. O gumo naging da tulis. Ino panda hirid dahuri kay hiyo na mambasain ditulis ko makinango dikot ba. Sa kira na pod ko basan gati ka mulakan dat ino pa pintulisan dahil rasok nga it ngaran-ngaran dit pensuang hirik kalas. Oy makikinango DM pinintulis Jaiti Santing Bibian BJ Siko Polimin Asiana Werni Elvin ino po diri dahuri nga koy hiyo nun di mambasa ditulis ay di mo kinango dikot bagi. May sambayang salipar-salipar na nga mimbulay na idaho ginawat aya. Ay dadi kapya ka nga mo salipar no ikano. Nga iyati nga kumbali mas salipar no may sambayang ki. O nga mo sitar dati. O nga mo sitar dati nga kadang-kadang kat inagiit anggota gereja o duya mo sitar panampakay. Gisam mimbulay nanit ginaw to kot ay.
Ay dadi ka nga matilo ka. Iri no kakuaan dat ay Timotheus no po nga naman sunatay. Tu mangilagi miagali ko basanan dati. May to kasambayang piano no pakayon ka. May sambayang panampakay mostid it milo na po botay-tay bukot-kot. Mostid iyo dino ka. Mantad ka miagalid di masalad it kay bulay tiyo di. May na di sunatay Timotheus. Jadi iati dating pudon do. Iyo di nga ito sa roto ko. T-shirt na po. Harap ya tulis sa I will go. Nga t-shirt po magiyak piyo. Kasari eh. Harapit. Oh, adi. Ay aduya dat salipar-salipar na may sambayang. Mantad ko o gumui po musarahan na titilo. Om iri na di kakuhaan dat manto ka na po formal ka. May sambayang otapoti bogyabo. Nakuro tu may to ka na po rubad o nga YB. Teko may rikoto hingga urusan pejabat. Ang asamat. Mamakay salipar. Bahkan dabay no na po nga. Otapot pakarid. May na po rumah sakit. May kod appointment ko may paganut tubat. Abuli mamakay sa luar pindik. Jadi kare. Nga gara-gara lo corona iri mo. Ngono po di dati timbang nga nakuro dito may nagi sambayang ansin sa ito ko. Haro nagi mo sarod kusay no pod anaro tabuk nga. Ay ano di oduya oy ka. Ngano ka diti sad anaro na ang kundo tabuk ki Jesus sidi ka. Ay gade lanong paing kuro kopyo lakunan pagyari bogi. Jadi mantad ko ginumuan nila pemuhandaman no miagalilo. Ilo no kakuan ka daw Timotheus numan sunatay. Madain dad koy hiyon no mogi wali-walat paing ka kam otong kiada nagi pelayanan. Iyati mo titinga pausawan na po panampakay o gumuy kumaus. Tok ti obulid iyo ti kano po iyo ko nakatumoy sambayang kanda diwakon. Iyo ko no nga salamatin do ka. Nga kurang-kurang patong ako sa ila. Tongondo la o gumuot portikayan to o gumugi ha kamus tongondo bo. Kusay na patiham. Akuri panampakay nga akuri. Tongondo na po ay ginumuan. Mintang ako na dit live do po pimbolid rasok. Isay na ko ita saro live pimbolid rasok. Mintang ako no nga korikot sanjam nga ay rasok. Dun tongondo nga eh. Pingintang ko ay. O ni rasok ko tongondo ay. Panatasan magiwali-wali pasal rasok nga ujung-ujung kot lumo makiiman dati nga itinapotong ako sem orohian na gina ko kita dit ay ang kahawa sa sikot nga iri na po nga ginawo dati di nga karati to kay peng kurohit apatut iswanggot panampakay ya di bari Ngono pa dati poinggoy o ilok mo yan dat o gumuot portikayan. Miagal ka sumambayang nga miagalid di. Hari ni kaborosat mostid munumpun dumato. Nga harohi kaborosat pongkalat piya nga bulihi ka. Kumbalihan insan dat hila Sarawak di 2007. Sumambayang umakan. Kadi Pastor Brian. Baka no sumambayang ka. Sambayang ka sa ngingong kalat. Manta ko'y dondoho di baynod. Manta ko'y dondoho di baynod sumambayang ka. Sambayang nga di nga sa ngingong kalat. Hingga po din. Kapag hangis din sumambayang.
pong kalat gya. Eh? Om, kukura DM, dusun ministry. Hanya orang dusun saja yang tengok. Ya dia itu dila. Ino pahit seminar media di hari Jumat gisem hari Ahad. Nga iho iso mantadit pinapointalang dot laporan no borit di bo. Pinapointalang got kapurimanan kendalana nam awayaan ditit pagisi sandet dusun ministry. Puji Tuhan, tuh hali pia dusun ministry mantad ke ginumuan. Minanhaknya panamarasan nga ato koy monguru namati kalangkapan diled 10.000. Haro ni korikot 18.000, 20.000, 21.000. Poping kita nonon do dile studio ki ato. Miagal po di dan RTM mo. Nga DM gunon to kono pay haro bo. Tidak kira ada amahal ko umura mila pokori ket tiboros kinorohingan. Haro di himinang imbulay. Haro hiboros siya swedi nga moed it alo iti di kain sa samo da karangahan. Ino po dihit numan di siya di imbulay nga ano po siya timpu na po dendong nga iti na po kemajuan teknologi nga sikap ko piya sumuni. Miagal na mati WhatsApp dati o suwayan ako no kurong maditi tu harga stiker demanda ko di papingkiri mo. No kurong madila tu akon ko tumitik download ka ginawa ko. Kabasan pag di sticker nga nam tumanod na to setting iri mo. Tumitik ka download nga minogam ngayon padi tuduo mintalang ay kurma dilo intay replace to nga update nuno na pulat apps aplikasi gonaon dati nga man update ngon patuduot update tumitik nagi iri na komonda itinapot kemajuan teknologi nga tumangkus tomod. Jadi itin po kamulakan dadendo nga itina tumangkus tamo dagusawon. Nga kadi di mongin sa samod do dirit di bo. Nga itino po DM nga minomonsoy dot ino po hipilitan igep ipilitan di kamulakanam it molohing nga naidu. Puji Tuhan nga kasandotan no pa dito ang pinay nga ino pa yung makikinang ODM nga imololohing. Mihagalid diri mo. Tu DM membolehkan sempadan umur. Mihagalidit kakasup di timololohing mo. Iya di barid man ko piya. Jadi hari nang kudit itino po makikinang dusun nga DM nga dusun no. Hari nang kudit itino po makikinang DM nga molohing no. Molohing nga ito ka naman ititiyat tigi. Nga ilo no nga ilo ay kontroversi dat ikaman ko na pala ilo nga ay bulayan dati nga papainta lang to kad nakuro to sinunatan ni Timoteus. Iti bahagian da dusun. Nakuro to ray tanda tulun dat dusun ni makinangaw ka. Tay ko ini molalahing makinangaw ka.
kumurang mo ti biyod ino po dito nga mulok nga sumuliwan tok mulolohi nga mo ginangulok kagi kon ka iya diri isay no pay karatim mo kinangugya o gumugya siaran to ko tigi harot harapan dati da timpud orikot harohot ay dusun nga gumui haram Melayu haro tongo Bajau Sina India kalansanan dati haro ngay no DM don moloy simbanan no di longaran led DM don molohing nga kada akamad ilon nagit DM mot manguruk tomodot ko komitmen setakat na po doon doon puji Tuhan to manguro komitmen nitit DM sekira na po bersiaran ki kadang-kadang ogumo nagi komen ka view korikot ta 1,000 komen view baru 800 kamayan di sangulundat sekira na po kantad ikot bah kapyo nga imo gisosorita kantolo gi ka nga puji Tuhan to inopohit sarita it oretan na ko nga kasuhu titit pelajaran dati ino pag yung magsasarita di suwain da sarita jadi puji Tuhan paingkuro no paralan nga mandati gunawo domolohing kodon tanganak kodon komulakan dusun konuno mano po dati po sawo milon nuno po dadamo taharot kasiwatan apo dit ongo bos ngay tutupan iti media iti internet may no dati gunawo nga itimpo da susuay Paulus kadaw monuho dat sunatan Timoteus na po nga sunatan ni siyo ka nga harot ang ulunot pinungaranan da Titus na po nga asya numan unsubo dat sunatan o may dati ukabay iswanggot Galatia kitab Galatia pasal 2 kuniba kam anaru hidi Galatia pasal 2 Paulus diakui oleh para rasul katalib na po did hopodomo patatadaw o ngayon kuno did hila di Jerusalem miyampay di Barnabas Titus numan ku igitay minangoy ko dilo miyampay di isa at kapailan mantadi di numan ko pakitono Injil ipino rongaw ipagilitan da bansa-bansa di okon ke Yahudi miyampay da boros sendiri diolo iain tutunan moid okon ko supaya jangan dengan percuma aku berusaha aku telah berusaha nga ititus imiyampay doho sangulo na Yunani nga ako isi sansagan dat man sunatay haro nagiday susuho idit saudara-saudara palsu da ipagilitan dot moida paganta biti kamunda kabebasan dit nanud isuang da Yesus Kristus moid ay saralan diolo dot it papakamu amu dati nga sansaat piya nga iyahay na pom sumunsuri amu tumuku kumadiolo moid itinapo katapatan nga paingyan kasarid ipagilitan do kayo montok nagidiolo ain tutunan ihar kadudukan diolo ihar pangkat ay oponting montok doho tu kinorohingan na pum ay matimintong katuros
nga hali pia miagalidi yolo na pay on tutunan nga okon ko mansan sagay nga sera no po dat nakakita yolo dat kumadoho pinatumboyo iti kamondat katumbayaan Injil montoki tulun-tulun da amo no nga sunatan miagal ni kado di Petrus hinggad i Petrus na pati nga montoki tulundat no nga sunatan isyo kinarahingan minanahak kagarasan kuma di Petrus sinumili rasul montoki tulun-tulundat bersunat minanahak ngi kekuatan kumadoho montoki tulun-tulundat tidak bersunat sera na pod ko kita dilisih de tinahak kinarahingan kumadoho Yakobus, Kefas, Yohanes inain tutun nakit kokitanan ipangintangan det komondo soko guru jemaat tinumabi doho miampai di Barnabas det popokito do kaisisaan mongoy de iya hay na pangarumi ko ti tulun-tulun det tidak bersunat iyolo na nga montoki tulun-tulun det bersunat hanya iya hay na nga patilambu si hay monorow di tulun-tulun na mosikin iri na det panatasan ko popowonsoy jadi intangan na po dati lo nga iti na po di rasul-rasul nga harana sunatan haray amo ilot mongigit tilo boros-boros kinorohingan nokuro ino po ino nga sunatan nga moindorikot teko porikoton kumadi tulun-tulun dit wajib mesti sunatan to kono ka ino po dahi na sunatan ka amo nga moindorikot ti tulun-tulun dat okon ko papawajib da sunatan sekiranya po miagal ko iyati da timpu dendo iti siaran dati ay say salah ide hara siaran no magisusuay hara dusun hara malayo hara nonggiris no pakago sina moidet isay no pay karati dusun isay karati malayo sina nga okon ko popakito dat ino pay nasunatan nga aabulim mo ihirid nasunatan nasunatan aabulim mo ihirid nasunatan okon ikaw iya di hakomoyan nila kamoyan na po dilala nga kano po di Paulo sa hilo Petrus na po nga mayrikat tinong sunatan tu nasunatan nga ino po gihit mawajib kan sunat di nga iyolo na po nga monorimo na di nasunatan nga ino po anang sunatan nasunatan kaamu tarimon diolo jadi miagalay kadaw tit bahasa dati iti tinaru okon ko popokito dat sayra na po dusun ministry kam ini dusun mo intong ipiay akarati sekiro minsingilo da dusun halik piad harohit ajaran sasat na sumon suay na to ngomang kalahit ajaran gi ngo serius batul ay kon tidi ko dan dusun dit komoyan di ay nga ay ihati no potim ikomoyan dat tanpa sempadan kagad di Malayu di dati no pag ginawa isu nga palayanan nga yodi to kono gi haro timpu-timpu dat iti na papalayanan nga ay dibatasi oleh bangsa mantad kasinaan na hiri ino po ipoto doon nga akon kadusun sina mantad ko nong giris nga ihiri ino po ipoto doon nga ikailon nong giris ilo no kwanat haro timpu-timpud iti palayanan nga dibatasi oleh bangsa ikadaw da sumuano inigi kaguhit
karait dot lingkungan usia. Pelayanan nga hari cabaran na karait tilet lingkungan usia. Itanganak ikapupuho sayra na pondo dot pemilihan pegawai gereja. Ina po'y pilion dati nga isya tu haratanak kotakoro nakura tu iharatanak kotakoro pilion karati isya right katanganak. Kaubasan na kago pilion na oyo na tanganak nga tongondo. Ilo na kumayan ko iti napapalayanan nga kadang-kadang ay mantad ko borsunat atau tidak borsunat. Ilo no batas pelayanan dilo. Dati datimpu dondo ay so ikan takara ito pasalo sunat nga agumo iti batas pelayanan na kay bulay. Iti kamonda bangsa oriko tilo batas pelayanan. Iti kamoyendat ay lingkungan umur. Nga siliho ni dati do isa kamonda kantob isuang pelayanan. DM ini mololay makikinangom. Harohiti adi. Harakaray te jantina. Kanak-kanak, pemimpin kanak-kanak. Sosoro ko hitid SDM mission sabagi. Yudit, ako na kailala. Nga, sa takat ta po dinarongo kung nailaan kum ay sa po pamimpin palayanan kanak-kanak kakusay. Tando ngay. Hilag gereja dati nga, tangondo nakasari. Tanganak. Haro nagi sumala at montorin san nga at tinagas si matangondo. Sayra indod haro hi sumansala dito nga jamaat. Inapohit pagulunan dati damoy pangsasamod ngano ka dati isiyo tu aubas ka. Isiyo tu katutun. Isiyo tu korohyan di siyo. Iya dinari. Haro nagiit sayra daharit porlud ngon dati irikoto. Nga pagulunan na po nga ako na po katambalot nga keluarga. Isiya tu osomok ilo ngay ilo boh ka. Jadi ingka nagi kadaw lo sunat. Noratian na dati nakuro tu harus sunatan hara amo. Mantad ka itit tumaguang itit kendalanan do pelayanan. Purimon ka nga ihati nga ilay away andati datimpu dendo. Iti pelayanan antakan dialog dibatasi oleh sunat, bersunat atau tidak. Ihati na po timpu bainom gumo ko piyohi kantob. Iyolo na po bersunat atau tidak no. Ihati na po nga gumo. Dusun ka tidak. Panampakai pa yung kuro. Umur pa yung kuro. Nukaguri di bangsa jantina sahabat keluarga ilo nangay ay kapakitanan nila ay kabolingkahangan na rayta sunat dilay nga harot isa uhotan kula ako na kailat kulampay ko kura ino po hit mantad no po dit koroy tayo pasalo sunat sosoro ko gi karati koilo ako no po kamuenda sunat ako po kumbal korong tangondo dot may halo-halo dot karay to sunat ko basan na po imo giwaliwal nga itinatong ako say ori ka to po perbincangan sekolah sabat karay to sunat ako po kumbal korong tangondo mong huray monomboras right ko sunat. Kusay no. Nga pengkuro gati tongondo sunatan kamu. Pengkuro di tongondo sunatan haron ni ororong ko di tanganganak pod
usai mati nga sunatan, tandu nga sunatan. Pengkur di tandu sunatan, ngun kakalapako ka. Sakira naman, isa ino ka boros din, oborisi o sunat. Oborisi kaham. Komono pa di nga, di oborisi tongondo to asunatan. Nga, hati na po, ay sa masaala dati right ka ila sunat. Na po dati dat kaboling kahang iswang palayanan timpud dendo nga. Hara timpud-timpud itinapot pelayanan dati nga dibatasi antaban tokolot pendidikan, taraf pendidikan, bangsa, jantina, usia, ilo ngay nahit ay timpu na po dilaid nga bersunat atau tidak. Nga imbulayan na po di dati nga gumo ko piyo dati dat kantob iswang na pelayanan. Ngon na po imbulay kagong mani manginaro imusah no kasyo. Aya, ako ko'y lumimboros ka. Ilo ngay nalat ay man ka amo kalobo. Ilo na ngay bersunat ka tidak ka. Jadi kada dati may antabay ti pelayanan maya dilet batas-batas di kantob. Iti pelayanan okon ko iti pihangaran nga mili momonsed iti napatulun nga antaban. Ay pamusarahan dilo di emilo ay kulom simbanan kamo. Sakira na po kanto bilang ngaran da iswang nga pelayanan simbanan nagidi dati. Sakira na kanto nga iyo na padam ay kanto bilo po. Mo ito kod it sakira igereja piano om kangkati ginawa dati kumakinaran gitar kangkati tagong kangkati nupo turiding kangkati gamatawon nga kangkati manto kada ito yun di kada to kono turian ay lot ay pangintangan na tulun nila bersunat atau tidak iri mandilo iwalo. Jadi ia titimpud dan nuno po himilo dati gunoon iswang na pelayanan. Kada to ko kantabay dilot hal-hal nembulayan dilot dilaid. Harapian ipagilitan ay susuway na timpud dan nga kada dilon po nga mangantob dati iswang na pelayanan. Bah. Jadi puji Tuhan mantadet ay kinapagyampayan dati di kasabon bay no. DM kada to kandi pamusarod. Oh, inahit dusun ngay may pakinangaw mo intong ka. Ino ngay mololahing mo intong. Isay piya nga manto ko tok sakir na pa di man po saw iri ino mo ti ino nga sunatan mo intong ilo ka. Kada to ko mahitiod di. Manto ko bersunat atau tidak. Iso idapan na kinorengan haros sikul ka iso. Iso to ko pagtaguangan kinorengan. Usay ko tondo. Mogyagal. Hararasok ko iso. Hararasok ko iso. Pingkuro. Ilo na di ngay cabaran-cabaran dati iswang kepelayanan dati pudondo. Jadi pahilon to ko nalat ay panambarasan dati da kaswabo na bay no. Miyampay to ko pakaguh di konsikahan production haroson dihon dati. Maulang ngiti mo bisusuay katapurimanan
Toriri mo Luto sinuan Kadakatong Haruson dihon Haruson dihon Nong itambalot Yesus kasasarit korongong Ay soko iba Sinunod Kadakatong Yesus nasonlihon Kanaw misis at takad isong samayan. Kinurahingan abantog isong kerajaan sorga. Konsiko dok soban bayno insan pod nakampok kahit ti kasisan da sumambayang. Konsiko di makikinangongay to nakano da tinumilambus si head magiampay maya dat kasisan da sumambayang iti. Santab di naway andahay dat mangimbulay sa kiram mintak di karohyan no nga uhupay na yahay dat papasuni kasarit isuanggat iman rohani dahay sa kirah da amo nga anwan no yahay da panudukan uhupan no yahay monangkiad hingga hit apatut dahay dat ang kiadan paingkanagit isuang dat kaboborosan dahay komen dahay nga sa kirah harhit miantok karohyan no ikasindul at tulun sa pitulun nga makiampun yahay kada dagi sambot magantob isuang na pelayanan. Nailandahay dat agumuot kantakan di milod magambon iti pelayanan dating pudondo nga kada nadah dat irin po nga kanud papolomok moningkod iti pelayanan nga patilambus kasari berkat no dat miampay dahay may nuno na paralan nga miladahay gunoon isuang pelayanan. Paingkan nagi kadaw ti tinumungan dat dusun ministry berkatan no sumilid isa kaguhot ralan akon na pako milay hay minsan makumadia nga mila nagiyahay dat ay magisampuro magyuhop isuang na pelayanan. Konsikaw tu hinakam yang pay dahay datadaw dabay no ahako no lang dahay moit ay hay katongkihal patilambusi hay dat ogirat isuang dat tumanud dit panudukan no. Tinasambayang dahay isuangaran dito ang Yesus. Amen. Konsikaw dat kinapagyampayan dati dat kasuwan bay no. Kada dati lihuay kasuabon da suab kapiyuro bato kago. Hinako po.